Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, dima deg Buḍerḍaqen. Akken anda nwulef, nettruḥu-d bac ad nelqeḍ azemmur. Akka tettwalim, ar deffir-i yella gma Ḥaǧ Nurdin akk d mmi Ɛebdellah. Donc, nerza-d i tikkelt nniḍen bac ad nelqeḍ azemmur. Ass-agi d iṭij, mi nufa-d mazal akal yebzeg, axaṭer iwet ugeffur ussan iɛeddan. Ɣef wayakini, imahat d aɣbel cwiya, meɛna, malgré ça, aql-aɣ dakini. Ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen srid ar dinna ɣur-wen. Oui, c'est bon. Iwet-id kan le son ma d lɛali-t. Donc, ad waliɣ dakini Lḥaǧ Nurdin. Akka yettuqam dakini. Ddu a Lḥaǧ. Teddu. Ad ɣ-d-tiniḍ kra. Acu i tebɣa? Voilà. Atan Lḥaǧ Nurdin ifuk la journée-ines ass-akini. Le plaisir, bac akkenni ad tekkseḍ azemmur. C'est vrai, c'est fatigant. Mais il a un charme. Oui. Yesɛa un charme. Mais surtout ma taliḍ akka sufella n tzemmurt, akka tettuxameḍ. Mazal-ik tettaliḍ, ur tettagadeḍ ara, ur tettkukruḍ ara. Tceṭṭreḍ ɛla kulli ḥal deg zik-ik. Ceṭṭreɣ. Ceṭṭreɣ. Ceṭṭreɣ, ttaliɣ tazemmurt. Ad aliɣ anda k-yehwa. Tazemmurt k-yehwan ad taliḍ. Ba, d lɛali. Voilà, ttaliɣ. Ur bɣiɣ ara ad gezmeɣ axaṭer zemreɣ ad gezmeɣ, yeɛni. Mi ur bɣiɣ ara ad gezmeɣ tazemmurt-agi. D acu i tettwaliḍ deg uzemmur-akini aseggas-a? Lehar yelha. Yelha. Azemmur yesɛa ṣṣifa. Amek ara t-nwali? Azemmur yesɛa ṣṣifa. Yecbeḥ, ha? Yecbeḥ. Yerna yewweḍ d aberkan akkit. Yewweḍ d aberkan. Zzit, apparemment yesɛa, atan. Yesɛa zzit, ha? Yesɛa, apparemment. Ncallah ad d-yefk zzit lɛali. Apparemment, yesɛa. Yesɛa. Mi yesɛa leɛtab, ha? Yesɛa vraiment leɛtab. Leɛtab. Mais fatigant. Acḥal tura? En plus, daɣen ur nennum ara, daɣen. Ur nennum ara, en plus, des novices. Tura kan i nebda. Pour, akka. Pour le plaisir, akka. Plaisir, il faut par hasard, akka txedmeḍ akka lḥaǧa. Ma d-iruḥ yiwen ad yefḍer akka berra. Ah, ouais, Fador, c'est pas Fador, c'est pas ça. C'est pas intéressant. Ɣef ṭṭabla i axir. D ṣṣeḥ. Xaṭi, ilaq ad yili iqeɛɛed umkan, dagi ur iqeɛɛed ara. Yernu yebzeg lḥal diɣen. Yebzeg lḥal, atan tura yebda-d usemmiḍ. D agris, yebda-d ugris. Akk ttɛeggiḍen. D lweqt ad nruḥ. Voilà. Mazal ur nfuk ara. Yiwet tzemmurt, ṣafi, 3 jours. 3 jours, akini i tzemmurt akini. Voilà. Yiwet tzemmurt. 3 jours, mazal dihin, ha? Waḥed n sin neɣ tlata iqenṭaren ara yedder. Oui. Eh oui. Voilà. Voilà, voilà. Minimum sin iqenṭaren. Voilà. Ibuḍerḍaqen. Ibuḍerḍaqen. Mazal quelques tizemrin diɣen, ad tent-id-nini. Mazal dihin. Mazal la tangente-inna, mazal tigin dagi. Tigin dagi. Mazal taḥriqt, timizarin. Tesɛa lweqt ad nesɛeddi, ha? En 2019, 2019, j'ai passé 13 n yum dagi. 13 n yum. Jemɛeɣ 13 jours. Yerna nettruḥu-d ṣṣbeḥ zik. Ad nruḥ f 8 nettili dagi, ur nettruḥ ara arma d 5. Voilà. 13 n yum bac njemmeɛ-it-id. Voilà. Yuɛer. Oui. Acḥal i d-yerra aseggas-nni? Oh, waḥed 100 litres n zzit. 100 litres. 100 litres. Ay, ibarek. Waḥed 100 litres. Donc, aseggas-agi, akkenni, à peu près, non? Allahu aɛlam, mi d-yeẓẓeḍ ara teẓreḍ. Ur tezmireḍ ara, yezmer ad d-yerr 5 litrat, comme yezmer ad d-yini 200 litrat. Absolument. Mazal ça va. Iba, tanemmirt-ik a Lḥaǧ. Ad nuɣal azekka neɣ sel azekka, ma yebɣa Rebbi. Ad nexdem yettarra-d, direct. Yettarra-d. Zzit, généralement, zik, yettarra-d deg uqenṭar, yettarra-d entre 20 à 22 kilos. Oui. Win ixuṣṣen akk cwiya, ad d-yerr 18 kilos. Ah oui, 18 litres. 18 litres. 18 litres, donc entre 18 et 22, lǧahin Uqbu, anak yettarra-d jusqu'à 25. Voilà. Uqenṭar, le cantal. Amek ilaq ad s-txedmeḍ i tzemmurt bac ad d-tettarra mliḥ? Ilaq ad tettleqqimeḍ. Nekkni tizemrin nesɛa, c'est ça l'important. Ur ḥwaǧent ara akk l'entretien. Oui. Ur ntneqqec, ur sent-txeddem rien du tout. Oui. Eh ben, d'accord. Tawana, c'est le travail, le travail, c'est la santé. Donc, akkagi, twalam-d, nerza-d ar dakini, tizemrin, bac ad nelqeḍ azemmur, ad nelqeḍ d ayen nezmer, voilà, en même temps, d iṭij, d lɛali-t, ur d-sekneɣ kan le paysage dakini, Ibuḍerḍaqen, voilà. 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 Nekkini leqḍeɣ-d di tzemmurt-inna dihina. Ruḥeɣ armi d dihina, leqḍeɣ-d di lqaɛa. Leqḍeɣ-d di lqaɛa, rniɣ-d sufella. Donc, voilà. Tura, bien sûr, tura nruḥ ad nekcem, bien sûr, gar-aneɣ kra n lweqt ad tebdu temlilit-nni n la JSK akked la Saoura. Neḍmeɛ belli la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali, ad d-terbeḥ, yeɛni, lḥaqiqa. Donc, normalement, tout est bon, d acu kan, tuɛer terbaɛt la Saoura, ur neẓri ara amek, comment ça va se passer. Tura nekcem ad nwali timlilit akini, ncallah ad terbeḥ la JSK. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di les directs nniḍen ma yebɣa Rebbi, ad d-nemlilet tameddit diɣenni, mbeɛd imi ara tfak temlilit la JSK, ad nkumanti d acu i d-yellan akkit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.